Welcome back to my channel. First of all, Isor ke dhanyabad di ase eneka laga bhal homoi dia karne. Bishi din piche te aji moi Nagamese video banai kena ani ase. Kiman jon ami la subscribers aro viewers khan ase, Isu Krista laga morom salam agi janai di ase. Aro aji bishi din piche te Jisu Krista la kotha loi ani ase. Etu tu Luke chapter 6 verse 37 te likhi kena thaka, "Do not judge," etu loi ani ase. Etu karne sob manu morom para Isu la kotha hunibo karne skip nokuri kena sai dibi de koi kena janai di ase. Ajikali bishi preacher khan para bhal bhal topic YouTube channel te di ase. Hoile bi etu channel ke eman view nathake. Kile Isu la kotha sabole mon nai, hunibole mon nai, eneka laga dunia eneka jai ase. Alag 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 ke hi sabole mon hoi jai. Hoile bi kunba manu Isor jana khan, kunba tu YouTube para bi mon change hua khan thake. Etu khan kunba tu sabo koi kena bi thakibo koina moi etu ke focus kuri kena di ase. Specially kunba tu bimar hoi kena bisna te bohi ase, kan thik ase, suku thik ase, khai ase, hoile bi hat teng lengra hoi kena uthibo, berabo, church jabo koile bi napare, eneka dukh te thaka khan. Etu khan bi etu YouTube channel through para blessing pabo, healing pabo, etu focus kuri kena moi aji etu Isor la kotha tu loi ani ase. Aro specially youngster khan para, apuni para nasabo koile bi kunba bimar hoi kena, apuni ama baba buri bura hoi kena church jabole napari ase niki? Etu khan ke enika laga, moi laga channel ekla nohoi kena, kun manu para video te etu YouTube te preaching kuri ase, etu tu hunibole dibi, tai khan ke phone dibi, etu huni kena bi tai khan ashirbad dibo. Etu karne hi aji moi etu topic tu focus kuri kena ani ase. Etu karne ami NKJV translation para puri ase. Luke chapter 6 verse 37 ek bar moi puri ase. "Judge not, and you shall not be judged. Condemn not, and you shall not be condemned." Eneka likhi kena thaka ami khan hodai jani thaka laga Bible ase. Apni khan alag khan ke judge nokuribi, ena koile apni ke bi judge nokuribo, ena koa ase. Aru manu ke condemn nokuribi, apni ke bi condemn nokuribo, apni bi reject nokuri dibo, eneka laga ami khan yate likhi ase. Etu ke focus kuri kena moi point 1, 2, 3, 4 eneka ani ase. Etu point tu ki ase koile, point number 1 te, "Do not judge others," eneka likhi ase. Etu tu alag khan ke apni judge nokuribi eneka. Nichu tu najani kena manu laga galti hi dikhi kena judge nokuribi. Etu la kotha ekta ase. Kile mane ajikali dunia te sai jaile ekjon manu dukh pai kena, bimar hoi kena, nohoile ba accident hoi kena, nohoile ba ekta dukh te giri kena thakile, tai ke prarthana kura bodili, tai osor te ahi kena counseling dia bodili, pap pra tai eneka dukh pai ase toh, tai puila eneka galti hoa pra, nohoile tai la forefather khan eneka galti hoa karne, eneka sob manu eneka judge kuri, etu bi ekta judgment kuri dia ekta ase. Specially ajikali dunia te cancer bemar hoi kena dukh pai kena, ghor mati poisa sob felai kena, ekdam dukh te depression, the whole family eman dukh pai kena, dawai kiman jali bi bhal nohoi, aru poisa soisa sob khotom hoi kena bi thaki, alag bemar accident nohoile ba, high pressure, low pressure, shock kuri kena, giri jai kena, coma te jai kena, dukh pai kena, muri ja bi nohoi, jinda hoa bi nohoi, eneka thaka time te, bahar pra, apni pra, ami pra judge kura khan bishi thake. Hoi, tai eneka hobole hi jaga te hoa ase. Tai tu eneka galti hoa karne, tai tu eneka galti hoa pra pap ahi ase toh, etu tu pap ase toh, eneka sob manu eneka koi. Ketia ami khan etu Bible tu sai jaile toh, apni pra toh alag khan ke tu judge nokuribi, eneka likhi kena ase toh. Koile ami khan eneka dukh pai kena thaka khan ke eneka koa bi ami khan toh ekta judge dia, ekta judgment dia ase koi kena ami khan janibo. Etu Bible pra tu do not judge na, alag khan ke apni judge nokuribi koa ase toh. Hoi, etu bimar kisim kisim accident dukh pa toh khali pap ekla pra bi nohoi o. Ami sai hisab te aru dunia te na eneka hobole hi thaka bi eneka hoi jai. Accident means achanak eneka laga bi ase toh. Aru bimar bi dunia te kisim kisim khua lua para bi olai, aru hawa pani para bi olai, eneka laga bimar toh. Ajikali ami khan la khua lua te toh chemical bishi mix kuri kena ase. Etu para bi cancer, etu para bi alag alag bimar eneka ani kena dukh pai. Eneka ami khan laga immune system strong nathaki kena thaka khan ke toh eneka laga para bi dukh pai. Hoile bi sob manu etu tu pap pra ase, pap pra ase, eneka koi kena huni. Hoile by chance apni ke, apni pra eneka manu ke judge kuri thaka apni opor te etu pap lagile, etu bimar ahile apni aru moi tu ki kobo? Etu karne eneka dukh pai kena depression thaka manu khan logote poisa toka pra nohoile prarthana pra nohoile counseling di kena mon dangor kuri dia bodli toh ami khan tai khan toh pap ase, pap ase koi kena manu ke eneka judge kura bi ekta judge ase. Ami khan eneka judge nokuribo. Etu bimar hoa nohoile dukh pa toh khali pap pap aru galti nisa baji nohoile ba randi baji kuri thaka pra hi ase eneka bi nohoi. Hoi, maybe tai laga pap karne bi dukh pai kena bi thakibo. Hoile bi ami khan judge nokuribo, Isor pra hi judge kuribo. Example, pastor ekta, missionary, evangelist ekta dukh pai kena, bimar hoi kena eneka thakile bi, hoi, tai pastor hoile bi, evangelist hoile bi, something is wrong na. Tai kiba ekta tu galti ase. Eneka pastor kura, Isor la kam kura khan ke bi manu khan ena judge kuri o. Etu nohoi, ami khan manu ekjon ekjon ke judge nokuribo. Aru point number 2 te, do not judge about salvation. Aru salvation line te bi ami khan judge nokuribole ekta ase. Etu salvation te kineka judge kuri ase koile toh ami khan Isor pra hi jane toh na. Ekjon manu muri kena, ekjon manu tai murile kunba koi, dunia te tai pap bishi dhuri thaki de, etu manu tu norok te hi thakibo, etia bi tai tu jui te hi julai kena thakibo, eneka koi. Aru kunba manu tu tai khan laga mon bitor tu kineka ase najani kena, out appear eman bhal na, aru church hodai jai, prarthana kuri, eneka khan kam bishi kuri thaka dikhile toh, etu manu tu bhal manu ase niki, ena koina, tai tu na ji hoile bi sorgor te, heaven te thakibo de, eneka koi. Etu bi ek hisab te ami khan pra judge kuribole naparibo. Muri ja manu tu heaven te jai kena thakibo na, nohoile ba norok te jolabo, etu ami khan kobo naparibo. Apni pra kobo naparibo, moi pra kobo naparibo. Only Jesus Christ pra hi janibo ami khan. Revelation te saile, only Jesus Christ pra hi judgment dibo, eneka likhi kena thaka ami khan sob jane. Etu karne ami khan ekjon ekjon ke judge nokuribo, aru salvation laga line te bi tai toh ji hoile bi pap manu ase, tai salvation napabo, eneka bi ami khan judge nokuribo. Ketia Samaria maiki ekta prostitute na fornication pap manu ekta, tai ketia etu Isor ke log paise, tai laga pap sob Isor pra koi dia piche te, etu Samaria maiki ekta mon change hoi kena tai salvation pa hisab te koile toh, tai toh pap manu ase koi kena ami khan bi reject nokuribo. Kile Isor pra Samaria maiki tai salvation pa nishina koile toh, pap thaka manu hoile bi tai 1 minute second te tai mon change hoise koile toh, tai bi salvation pabole paribo. Aru ekta prostitute kuri kena, ekta maiki randi baji kuri kena thaka manu, Jews khan la name te, etu Mosa laga hukum te thaka nishina, etia pra hi pathor pra hi mari kena morai dibo koina Jisu osor te anise. Jisu eku nokoi kena silent te thakise. Hoile bi tai khan aru bi ena request kura karne, etu tu Jisu ke bi test kura ekta nisna koa time te, Jisu pra ki koi ase, jonam din pra kun bi pap nai koa manu pra pathor pra mara suru hoi kena morai dibi koa time te, ekta manu pra bi bhabi, moi bi etu jaga te moi bi pap ase, etu jaga te bi moi bi galti ase, bhabna kuri kena kun pra bi etu maiki ke pathor pra namari kena chari dise, etu maiki tu jinda rakhi dise. Isor pra ketia saise, tai ekla paise, ki koise, apni ke eku mara nai na, mara nai koise. Isor pra ki koise, ami bi apni ke eku nokuribo, hoile bi moi la bacha na, etia pra apni pap kam nokuribi, eneka koi ase. Etu hisab te koile tu eneka laga maiki bi tai salvation pai ase tu na, Jisu Krista log pa piche te eneka. Dunia te kiman pap thakile bi apuni mon change hoise koile toh, ami mon change hoise koile toh, salvation pabole chance ase. Isor para salvation tu free para di kena ase. Etu karne salvation line te bi tai salvation napabo, tai tu norok jabole ase, tai tu eneka manu ase koi kena ami khan laga mon para hi judge nakuribole etu ekta kotha ase. Ketia moi khan John chapter 7 verse 24 te saile tu, "Do not judge according to appearance, but judge with righteous judgment," eneka likhi kena ase. Etu point number 3 te ahi ase, "Do not judge according to appearance" na. Out appear, bahar sundor hoa karne ami khan face ke sai kena manu ke judge nakuribo. Etu tu likha pura educated manu ase, etu tu ekta dangor dun manu ase, etu tu leader dangor ekta ase, etu tu ekta qualified manu ase, tai tu poisa bishi thaka manu ase koi kena ami khan tai khan ke tu misa kotha koile bi hosa ase, ena koi dia. Etu tu judge kura ase toh. Etu tu out appear na, bahar sai kena, face sai kena ami khan etu judge kuri ase. Ki jani, apni ekta God servant hoile bi, ami bi ekta God servant hoile bi, dunia kun mangsu laga line te jai kena, poisa kun ke bishi thaki tai logote support kuri, tai para misa koile bi tai ke toh hosa ase eneka koi di. Hoile bi kunba dukhiya manu na, eku najana manu, ghor bi nathaka manu, tai tu manu para hisab nokura manu ekta para toh hosa kotha koile bi kun para bi hosa ase nakobo. Tai laga muk te tu bon kuribole try kuribo. Eneka laga dunia te ase de. Hoi, dunia te eneka hi manu biya bhal sob jama kura ke dunia koi. Hoile bi Jisu Krista laga khun te baptize kuri kena thaka Christian manu khan toh, ami khan toh alag ase toh. Dunia laga manu ase, dunia te thaka ase toh, eneka bi ami khan bishi focus nokuribo. Kile ami khan toh dunia te thakile bi na Jisu Krista logote kun ase, Jisu Krista Christian manu ase koi kena, Jisu Krista laga followers ase koile toh ami khan dunia laga name biya toh, dunia laga etu sukut pra etu face ke sai kena judge kura toh charibo lagi de ami khan. Eneka hoile hi ami bi apni bi Isor pra apni ami ke biya lante judge nokuribo. Kile yate ami khan agi tu pura nishina Luke chapter 6 verse 37 te apni bi manu ke judge nokuribi, apni ke bi eku judge nadibo. Manu ke reject, condemn nokuribi, apni ke bi Isor pra condemn nokuribo koi kena ase tu na. Apni pra, ami pra manu ke condemn kuri dise koile toh, reject kuri dise koile toh, Prabhu Isor pra bi tai laga hat pra apni ami reject kuri dise koile toh nohobo toh. Isor pra reject kuri dia toh bhal kotha nohoi toh. Norok te hodai eternal dukh pabole ase toh. Manu pra reject kura tak bi iman biya ase tu na. Etu Isor pra reject kuri dise koile toh dukh pabole laga kotha ase. Etu karne ami khan bahar sai kena ami khan manu ke out appear sai kena ami khan judge nokuribo. Ami khan ketia Luke chapter 18 verses 9 to 14 te saile, the parable of the Pharisees and the tax collector etu likhi kena ase. Pharisees aru tax collector etu laga kahani ekta Isor pra ekta parable tai laga disciple khan ke koa ekta ase. Etu kile koile toh ekta Pharisees manu pra toh tai church te ahi kena prarthana kura toh, Isor, apni ke dhanyabad di ase. Ami tu ekta tax collector pap manu nisina moi nai. Moi Mosa laga hukum ki ase, etu khan sob Ten Commandment dhuri ase. Moi pap manu nohoi. Etu pap manu tax collector nisina ami nohoi. Ami sapha manu ase. Etu karne thanks di ase. Ek hapta te dui bar, tin bar fasting and prayer loi. Etu karne moi tu sapha ase koi kena ekdam proud pra tai prarthana kurise. Hoile bi ketia tax collector pra tai tu akas tu bi face sa nai. Tai ekdam knee down kuri kena, Isor, ami ke morom kuri dibi. Kile ami tu pap manu ekta ase. Ami ke morom kuri dibi koi kena tax collector pra eneka prarthana kurise. Etu laga kahani te Isor pra ki koise? Kuntu wala laga prarthana tu Isor pra lobo koa time te Pharisees manu ekdam proud pra prarthana kura tu nalobo hoile bi, kun manu pra moi tu chutu manu ase, moi tu pap manu ase koa laga tax collector laga prarthana tu Prabhu Isor pra huni, eneka la kahani ekta ase. Etu nisina ami khan toh Isor para toh etu toh Pharisees toh tai toh eman dun ase, eman Pharisees manu toh eman sapa sapi manu ase, eneka face sai kena tai judge kura nai. Hoile bi tax collector pap manu ase, hoile bi tai laga pratana toh Isor para hunise. Etu nisina Isor toh manu la face sai kena ketia bi judge nokore. Etia la tax collector toh mon chutu hoi kena tai toh ekdam pap manu ase koi kena kandia karne tai laga pratna toh hunise. Hoile bi kun manu photani para pratna kuri ase? Etu toh dunia laga name hoise koile toh Pharisees toh eman dun manu, eman ekta nam dangor manu ekta ase. Hoile bi tai laga face sai kena judge kura nai. Etu nisina ami khan bahar sai kena judge nokuribo. Etu ekta parable Isor para koa ekta ase. Aro judge yourself and just righteous judgment. Ami khan Matthew chapter 7 verse 1 following sa time te bi dikhi ase. Brothers, apni khan laga suku te litra thaka first etu janibi, etu olai dibi, ena kuri kena apni laga kokai bhai khan laga suku te thaka litra tu phelabi, eneka koa nisina na. First ami khan tu kineka ase, nichu ke sabo lage, nichu tu thik ase na nai, nichu ke judge kuribo lage first te. Nichu thik nathaka ke manu laga pap ekla dikhi kena manu ke judge nokuribo, etu laga kotha ase. Etu karne aji ami khan Christian manu khan, apni ami bi sob kun bi perfect nai, hoile bi ekjon ekjon ke judge nokuribo lage. Isor hi judge kuribo sob manu ke. Etu karne yate aji ami khan janibole para toh, do not judge, etu Luke chapter 6 verse 37 te thaka nishina ami khan ekjon ekjon ke judge nokuribole laga ekta ase. Ami khan ketia Matthew chapter 18 verse 15 following te saile toh eneka likhi kena ase. Ekjon ekjon ke judge kuri kena eneka condemn, reject kura putili toh ekjon ekjon majo te kinika bhal kam kuri kena aru kinika peace, kinika shanti para thakibo, etu ami khan hikabo lage, eneka kuri kena ase. Etu karne ami khan ekjon ekjon ke morom kuri kena Isor laga grace para hi ami khan ekjon ekjon ke kotha kobo, ekjon ekjon ke judge nokuri kena thakibo. Apuni ami tu thik hoa nishina niju laga pap tu nedikhi kena manu laga pap hi dikhi dikhi kena judge kura time te apuni ke ami ke dunia te eneka thakise koile toh Isor para bi apuni ke judge kuribo. Age te Luke chapter 6 verse 37 te thaka nishina apuni para bi judge nokuribi, apuni ke bi judge nokuribo. Apuni para manu ke condemn nokuribi, reject nokuribi, Isor para bi apuni aru ami ke reject nokuribo koi kena thaka Isor la kotha hunai di ase. Thank you.